Cuma künü hayırlı olsun, saatlerde 12:30, efirde Zaman. Bugün Qırım işğaliniñ 869-ncı künü ketmekte. Studiyada sizlerni men, Şevket Amatullayev, selâmlayım. Eñ azından 80 insan elâk oldı, onlarnen ağır alda hastahanede buluna. Frenkistannıñ Nitsa şeeriniñ yalısında yük arabası insanlarnı bastı. Şu vaqıt yalıda frenkistanlılar Bastiliya aluv kününi qayd ete ediler. İnsanlarnıñ sayısı pek çoq edi, olar salüt olmasını bekley ediler. Yük arabası insanlarnı basmaq içün yalı boyu bir qaç kere keçken. Frenkistan akimiyeti bu vaqianı terakt dep adlandırdı. Akimiyet memlekette ilân etilgen fevqulâde vaziyetni daa üç ayğa devam ettirdi. Dümen başında oturğan 31 yaşlı yerli sakinni politsiya hadimleri atıp öldürgen. Это несомненный, абсолютно ужасающий террористический акт. И, разумеется, мы будем делать все возможное в нашей борьбе против террористической угрозы. Водитель был застрелен, и мы выясняем сейчас, были ли у него сообщники. Мы устанавливаем его личность и выясняем, какие связи могли быть у этого человека. Этот удар был нанесен по Франции в день ее государственного праздника, ставшего символом свободы. Это сделали фанатики, которые отрицают все права человека, и мы выражаем свою солидарность с близкими жертв и сделаем все, чтобы помочь раненым. Putin Qırımda daa bir referendum keçire bile. Bu aqta siyasetşınas Taras Berezovets Krım Realii efirinde bildirdi. Onıñ sözlerine köre, yaqın vaqıtta qayta referendum keçirilmesinen oğraşqan teşebbüs gruppası peyda ola bile. Bunen beraber, Rusiye prezidenti halqara cemaatçılığınıñ destegini de almağa istey. Не исключая того, на самом деле, что появится, может, даже какая-то инициативная группа, которая начнет там заниматься вопросом проведения повторного референдума. Но опять же, мы понимаем, что Путин будет проводить такой референдум только тогда, когда он заручится хотя бы какой-то минимальной поддержкой страны, будь то международных организаций, либо каких-то стран, для того, чтобы показать, что вот мы открыты, и мы хотим еще раз повторить, что в 2014 году все было по закону. Gecesi politsiya Aqyarnıñ tarihiy bulvarını ticaret noqtalarından boşattı. Politsiya hadimleri işğalci akimiyetinen beraberlikte öz işini becermek içün gecesi keldi, meydannı evelden qorulağanlar. Olar malnen turğan ticaret noqtalarını bozıp arabalarğa yüklemege tırıştılar. Saipleri bildirgenine köre, noqtalarnı almaq içün iç bir qarar yoq eken. Buña baqmadan, sabağace iç bir noqta yerinde qalmadı, saipleri ise qarşılıq bile kösterip olamadılar. Правительство проиграло, потому что оно не может найти диалога, оно ничего не сделало для людей, оно ничего не сделало за 2 года здесь для граждан Севастополя, не создало ни рабочих мест, ничего. А все, что может оно, только отобрать, отобрать не вне судебным, вне законным порядком. Что и требовалось доказать. Вот, вот сильные ребята какие, браво! Классные пацаны! Как ты? Вот это последнее рабочее место! Это вот просто идет беспредел. Они могут вывозить самостоятельно только те палатки, хозяин которых не установлен. Они все установлены. Так у нас решение суда, еще и обеспечительные меры. Обеспечительные меры у людей. У них уже в судах давно все дела. Убери руки! Убери руки! Убери, дави, давай, дави! У нас здесь находился павильон, в котором продавалось исключительно ручное творчество. Мамы города Севастополя, многодетные мамы, которые не сидят на шее у государства, пытаются заработать какую-то копейку честным трудом, пишут картины, шьют куклы, очень красивые работы предоставляют нам на реализацию. И я уверена, что там убытки, скажем так, не надо, на 10 тысяч, да. Вот. Koktebelde ise işğalci akimiyeti diskoklubnen küreşe. Onıñ işini toqtatmaq içün çevre-çette olğan qurulışnı yoq etmek maqsadınen işğalci akimiyet temsilcileri, politsiya, samooborona ve kazaklarnen beraberlikte keldi. Kiracı Enver Abibullayev bildirgenine köre, işğalciler keçken sene çıqarılğan qararnı köstergenler. Bu qarar ise endi keçken sene becerilgen. Abibullayev ticaret noqtasını tek bu sene kiralap, abadanlaştıruv işlerini keçirgen. Buña baqmadan işğalciler qurulışnı bozmağa başladılar. Да, совершенно верно, незаконно. Почему? Потому что а, прошлогоднее, они пользуются постановлением прошлого года. На, на основании постановления прошлого года объект был снесен. Я, э, новый предприниматель в, это, в этом месте, я построил этот объект с нуля и у меня есть основания работы. Я так понимаю, я ознакомливался с документами, в прошлом году они ссылались на то, что это не рекреация, не целевое использование земельного участка. Но у меня есть а, с кадастра выписка о том, что на рекреационной земле я могу вставить нестационарный торговый объект. Fiyatlar şaşırta, hızmet keyfiyeti ise pek alçaq. Yarımadağa ilk kere Rusiyeden raatlanmaq içün kelgenlerniñ ekseriyeti kurort mevsiminen memnün degiller. Bildirgenlerine köre, yarımadada turistlerni qarşılamaq içün azır degil. Olarnıñ nazaretine köre, Qırımda fiyatlar Moskva ve Piterge baqqanda bayağı yüksektir. Нет лавочек для стариков, вообще нет лавочек для стариков. Цены, конечно, заоблачные, по сравнению особенно с нашими. Просто люди не будут ездить. Вот мы сейчас приедем в Сибирь и скажем, цены обалденные, и никто не поедет. Понравился Севастополь. Впечатляет, очень впечатляет. Ялта понравилась, Феодосия. Очень не понравилась Алупка. Такое впечатление, что у города нет хозяина. Заброшенный город. В принципе, все понравилось в Крыму. Отдыхал я э, в Штормовом. Единственное, что не понравилось, это вода. Вода очень грязная. Именно водопроводная вода, не очищенная, не отфильтрованная. Вот мы отравились после этого. И вот уезжаем на неделю раньше домой. Такси у вас дорого. Дорогие, дорогие услуги, да. Сравните с Москвой, с Питером, почти цены одинаковые, услуги высокие. Я не знаю, сколько у вас люди получают деньги, зарплаты. Я считаю, что, во-первых, надо еще расширить инфраструктуру. Допустим, у вас нету прямый рейс э, из Пекина, допустим, или Шанхая до Крым, Крыма. Обязательно надо через Москву. Aluştada şarapnen yük arabası devirildi. 20 tonnalı MAZ Massandra şirketiniñ mahsulatını Yalta tarafından ketire edi. Aluştada ise arabanıñ çana sisteması işten çıqqan soñ aydavcı oñ tarafqa burıp arabanı toqtatmağa istegen. Neticede yük arabası devirildi. Ne aydavcı, ne de diger arabalar qazağa oğramadı. Tek şarap şişeleri sınıp yol boyu aqtı. Bu mahsulatnı Qıtayğa yollamağa azırlana ediler. Это уже профессиональный оператор. Да, да, Леш, привет. Привет, Леш. Bu ise soñki haberimiz edi. Cuma künü epiñiz içün hayırlı işlernen belgilensin. Nevbetteki yayınlarımıznı qaçırmañız. Körüşmek üzre.